son las chingas, Edmundo. Son las chingas. Me he desmañanado bastante. Me he levantado muy tempranito y me ha costado noche. Aparte que no me he puesto mis gotas. ¿Cómo ves? Saludos hasta Puebla. Y saludos para todo el grupo, desde luego que por supuesto que sí, claro que sí. Échenle feliz domingo para todos. Donde quiera que se encuentren.